Tini chini wai phaidi, chwng tini phai manjak baikha chini Bara Takarjalani MLA Sir Biswajit Koloi. Haino hai chwng tei swimung thanglai. Chini media rokno tini o je Gobindo Hall, Khumulwng ni amchai ni bisingo tini kaisa oro kaisa chini sikla rokno twiwi kaisa kuthumlaimung panda, hai kok chapmung panda oro songchajak kha. Omo chini Mandai ni kisa portion tongo, Belbari block ni bisingo tei Takarjala constituency ni full chini sikla rok twi chini achuklaimani main agenda omo se. Chini o amchaio kisa sal romwi kisu duskriti borok rok o area o belai osanti khaina ekta sristi choli tongo. Chwng nukha, social media o nukha, tei kwbangma nukha chwng. Oro kwbangma duskriti rok, borok ekta mafia raj. Musuk phaikhe bo musuk kasolai phu, bui yang twi himkha bo horo kasoi dakati khaio, samung khaina phaikhe bo extortion khaio. Omo hai ekta group tongwi tongo, omo wngkha tamoni sanai bono duskriti hinwi mano Bangla bai khe. Borok kunu party ni ya phiya ba. Borok kunu party saimaya, BJP bo saimaya, Tipra Motha ni buya borok. Borok ekta group tongo, jeta group rokno chwng bahai khe area o santi peaceful tongnani bagwi. Tini amchaini joto lukurok samani yagulo chini sikla rokno twi chwng tini aswk tini ma uansuk. Chwng tamoni hwnba chini area chwng peaceful tongnani nai. Nok nukna thangnai 27 tarikho kuno na kuno karone political kisa violence wngkha hinwi chwng khnakha. O Gobindo Hall ni kisa bulai kha toklai kha hinwi. Phiya ba omo hai ekta poristiti thangwi sogwi kha, rajniti jotono khailai. Kisa misa wngnai no abo. Ba in the means obo ya je selai patham twiwi borok thang kogwi nai, bum phaterinai, buini party office thang sogwi nai. Obo kintu political ni phataro wngwi thango. Omorok to belai uanama singcha chini future o. Hwnkhe chwng to politically jotono janjar odhikar tongo, khainwi mano. Phiya ba specially chini Tipra Motha to chwng mono sai tongo, chwng to chini sak sakni bagwi khailai. O Tiprasa ni bagwi chwng khailai tongo. O borokni bagwi bo chwng saklai tongo tini. Phiya ba omo hai borok rokno tini chwng domon khai ma rikha hwnkhe, omo hai borok rok jodi area o tei bari tongkha hwnkhe, omo chini bagwi chini dophani bagwi belai kirima singcha wngwi bachai phaio. Hwnkhe mo to masa o bar bar haino hai. Mo omo kunu party ni borok ya borok. Borok kaisa mane area o kaisa duskriti borok rok omono domon khainani bagwi no ba omono chwng santi khe tonani bagwi no tini Khumulwng chwng chaita zone o chwng oro tamo committee khainai chini sikla rok no. Belbari zone, Khumulwng zone, Takarjala zone, Jompuijala zone. Chini sikla rok oro active tongnai, chwng omo hai rok no kintu jaga rimani. Hwnkhe ar chini Tipra Mothani goal, chini target, chwng kebono kasuna bagwi buya, chwng kebono nasilana bagwi buya. Chini uansukmung obono je Bubagrani je thansani mari, je chini Bubagrani je Greater Tipraland, chini dophani future, chini thinangno chwng bahai khe achieve khaiman, obo chini nasikmung srai srai. Tamoni bagwi lukurokno ang koina muchungo, ba chini Bharat Takarjalani o lukurokno mon koina muchungo, norokbo kisa alert tongni omo hai rokni against o chwng teibo bwskango nangkha fight ma khaimano. Karon chwng nukha, thangnai BJP IPFT ni amol phuru bo haino kwbangma area o extortion cholio. Kwbangma tamoni sanai borok rok borokno din dakat poito khaimani nugo. Omo hai rokni hoite chwng bachinani bagwino tini o je main, tini o Gobindo Hall o chwng tini thansa khai chini sikla rokno chwng ma twi kha, ma kok ma chaplai kha je omo hai hoite chwng mukti manani wngthung. Belai nangmani question. Actually, chwng to saimankha ah jaga o chini syndicate o thangwi je duskriti rok chini bike bukhokha, even firing porjonto khaikha, hoito luckily nangliya wngwi se. Omo hai rok to chaya, aro omo against o police no chwng case khaikha, bon bo dakhokha, norok nukha. Phiya ba tabsa jora tei police prosason hoite chwng masa phano arrest wngma bo nukya kho, masa phano punish ma bo nukya kho. Omo hai continuously choli tongo. Chwng amoni bagwi no salaikha, OC bai bo sakha kho. O meeting paikhe chwng taba thana o thanai. Ar chini obono chwng OC no bo chwng thana o bo chwng mono sanai. Jodi police omo hai against o domon khai maya khe, borok yakarwi tong, public tongo, chini sikla rok tongo, chwng omono kintu chwng nainai, karon chwng mono sao, borok jodi police jodi action nai maya khe, public tong kintu public omo hai kintu yakar. Karon chwng nugo age thangnai bo haino nukha no Takarjala Jompuijala omtwi violence wngmani nukha, mane even pistol rok firing khailaio, hwnkhe omtwi to wngwi se tongkha, omono chwng kintu tei sojjo khai manliya, chini sikla rok omoni birudde bachana bagwi tini bwkha yok yok kheno tini bachai phailaio, omo tinini o jaga achukmani karon. Chwng tini oro o youth no twi meeting khlaimani, kok wngkha Gobindo Bari Hall. Gobindo Community Hall. Tini obono chwng tong kwchang tongnani bagwino tini obo meeting khlaijago youth bai. 27 tarik thanai 27 December, adino o Gobindo Community Hall no BJP rok oro meeting khaimani pore je babe borok rokni manwi rok khoti khlaikha, je oro bike bokhokha, scooty bokhokha, party office sokha, auto rok sokjak baikha, oborokno twino tinini o meeting khlaimani. Chwng obo bon bo dakhokha hai se. Chwng bon dakmani hwnkha hwnkhe bo tong kwchang tubunani bagwino bon dakhokmani. Tai o bon dakhok phuru chwng chini o bonno rosamani hwnkha hwnkhe je duskriti ba jara dusino romnani hini samani bagwino chwng aphuru bo bon bo dotino chwng stop khai rikha. Tarpore bo chwng nukha je obo borok kok rimani pore bo jara dusi borokno tak porjonto arrest khlaiya kho. O arrest khlaiya khoni bagwino tini obo bo achuk laikha. Karon hwnkha hwnkhe je borokno jodi tebo phan rikha hwnkhe ba prosroy rikha hwnkha hwnkhe a borok rok tebo lai kukna, lai thanai. Borok tini oro o auto sokchao, bike sokchao, a jaga tongglak, borok auto, bike bo tongglak, borok tebo kotor kotor manwi sokchanani target o thanai. Aboni bagwi chwng elaka o tong kwchang tongnani bagwino chwng obo tini meeting khlaikha. O meeting kha chwng kaisa committee khanai, oro youth no twino, youth no twiwi committee, zone wise committee khawi nai, tong kwchang tongnani bagwi je babe oro dusi borok rok jara samung sitra tangnai rok, je babe samung sitra tang tongkha, norok kaisa khna khna, musuk porjonto kasu, borok kasu, rang khango, omo hai poribesh nosto wngo, omo hai poribesh no Tipra Motha rok khlainani riglak, aboni bagwino tini committee khanani thang tongo. Sudu committee khanani, o committee sudu o duskriti rokni bagwi simi committee ya, obo wngkha party ni bo, party ni dik dia bo wngnai. Tamo hwnkhe chini party no tebo kuchugo tisanani, chini party no tebo strong khainani bagwino o committee khainani thang tongo. Karon youth wngkha somaj ni chati, youth wngkha bisma hinwi gonijago, youth wngkha chini next generation. O next generation no mwthangna thangthani chini o youth no dorkar, aboni bagwi youth no tebo phan kwrak khainani bagwino o committee khanani thangwi tongo, committee khanai. Tini oro o Takarjola yang khe bo chini Mandai, Mandai ni kisa ongso tongo, omo hai khe tini combine khlaikha. Next o chwng Mandai o omo khlaijaknai, twrwk twrwk khai omo hai khe khlaiwi nai, jara dusi borok, kebengnai borok rokno chwng kunu dino oro kebengnani riglak, obo o lama poriskar khainani bagwino o committee khajaknai. Chini 12 Takarjola constituency ni jotto youth tei Mandai ni kisu ongso je phainai rokno puilano borokno hambai. Tamoni bagwi hwnkhe chwng tini borok bai kaham khe area o peace tongnani hai khe shanti tongnani bagwi chwng borokno twi chwng kaham kok salai kunu kebengmung kwrwi jotto borokno naio chwng tong kwchang tongnani oboni bagwino chwng omono twi kok salaimani. Boni bagwi chwng naimani norok jotono saimano chwng 27 tarikni gotna chwng 30 tariko bon dagokmani. Bon dagok phuru chwngno chwng thik 6ta to 6ta hwnwi chwng bon dagokmani, 12 ghonta ni bon dagokmani. Phiyaba chwng abo 6ta to 6ta le chwng 1ta ba 1:30 ni pore kheno chwng bon roswi naharkha. Tamni bagwi hinkhe aphuru chwngno police rok bai chwng kok salai jotto area ni leader rok chwng kok salai laiwi naharlaikha chwng dusino jesa khai phano borok arrest khainai hai khe chwngno chini oroni additional SP hai khe chini SDPO, OC borok bai chwng kok salaimani pore. Phiyaba tini kwbangma borok rokni proshno wngkha, tangwi kunu khaijakya, hai khaijakya, tar mane Tipra Mothano deny khaio, sak naio, omo hai khe chini tini pressurize khaio. Oboni bagwi no chwng tabuk tini no media ni bisingtwi chwng obono sao, chwng tini oro dol thanai, thanai kok sanai, jodi wngya khe bwskango direct chwng thana gherao khainai, aphuru thana tamo wng abo chwng saimanya. Karon chwng borokno kha lok laiwi, nasik laiwi, chwng onek kisu tonglaimani, arrest da khaina tong kwchangni bisingtwi da chwng manno hwnmani, phiyaba mayani bagwi omo hai gotna wngwi phano mano. Oboni bagwi chwng tini teibo strongly khlai chwng oro area o, chwng oro je chini honorable MLA khoroknwi tongo, borokni bisingtwi chwng decide khailika, bahai bai khe chwng committee khanai, bongni upor chwng obo yakar rijak, borok joto uansukmani, jehetu borok tabuk chini party ni, borok mane tamoni sanai MLA simi head of the hinwi bo mano borok, obo hai kheno local no boni area no dokhol khainani, area tong kwchang tongna bono daityo tongo, borok abono responsibility naharwi no borok joto samung khlai nai no. Tini ang jotono no teisa hambai rwui tini ni program no je success khlai mankha, tei bwskango thangwi kok samani pore result norok mannai, tamo wngnai, abo koyekdin pore norok result mannai, aswkno hambai.